Άγγελε, έξω και Σάβα. Μπράβο, δεν πειράζει. Μπράβο, Μπέιλ. Το. Μπράβο, Βίκτορε. Άιντε, Κοένε, μαχτείτε. Μπράβο. Вики! На неговата линия винаги! Ето ти! Вики! Никога пред него! Пуш! Ангело! Внимавай! Хайде да вземе! Адриане, внимавай! Снимай! Добре! Добре беше! Πάμε πρώτοι στις μπάλες! Да гледаме! Хайде! Μπράβο ρε Σαββά, κάτι δεν πειράζει, Άγγελε και η κίνηση είναι καλή. Миро, присъединявай се, давай по-бързо реагира. Браво, Άγγελε! Ще вали! Да няма! Излез! Санак, бала бал! Ама Каляне! Каляне! Абе Миро, изгръпи моя бутов с краката! Ботев и Калян, гледайте се! Смяна! Така! Ади, вземи и тръгни, бе! Стигне ли? Ти! Викторе, браво! Дава! Не бързай, бе! Крисия! Каляне! Гледай стопка! Ади, внимавай! Внимавай! Ади така! Браста, Бус, браста! Ади до там! Били, ела ви плевра σου! Вики, внимавай и за външните! Айде поправят! Добре! Айде, Миро!
Ajde, bi! Καλέ, πότε πόβερδο! Μπει! Άνοιξε Μαρινό. Εις. Πάνω μου. Μπουζά. Έχεις πρόσωπο Μπίλι. Παίξεις τον Μπίλι. Τώρα έτσι όπως θες να γυρίσεις είναι πιο επικίνδυνο, οκ. Είναι το πιο εύκολο για τον εαυτό σου. Miro da vнимавам. Викторе, зад тебе! Дани! Веднага! Няма да засади! Ωραία Μπίλι, ωραία εκτέλεση. Бе, Дани! Θέσεις βρήσε. Ама гледай топката, бе! Μιλήστε. Πιάνεις, μπορείς να πιάσεις. Μπορείς να πιάσεις. Μπει! Μπιλί, διάβασέ το, μπορείς να το πιάσεις, εντάξει. Δεν ακούμπησες σε εμάς, δεν ήτανε πάσα. Стани малко по-напред. Стани, гледай винаги топ. Би! Μαρίνο, ανέβα, μπράβο. Τρέξω. Να тука тръгни, Ади! Καθαρά. Идва! Μπράβο. Γρήγορα, πάμε κίνηση. Кой знае какъв удар бие? Да не се обръща! Ади! Гледай топката! Гледай топката! Би, Каляне! Айде, излез! С тичане става! Излез и тичай! Айде, Ади! Ήρθε. Бе, топката гледай, момче! Айде, бе! Ади! Μπράβο, συνεχίστε έτσι, πάμε. Пресеняй, Дани, гледай топка! Ботев, гледай, какво иска да прави? Гледай! Сега скочим и да вземем ъглови. Ади, там искам да останеш, а не да отидеш да скачаш. Ади, ще дойде да скача са. Не ходи до него. Ще дойде той при тебе, Ади. Горе. Добре. Би. Πάω, όχι άλλο. Айде. Δύο είμαστε. Айде, бе. Μπράβο. Ще ти помага, водиш я напред. Миро, ами избегай от тях. По-близо, Каляне, айде, бе. Там стой. Стой да не адие. Ето ти, спокойно. Όχι άλλο πίσω. Добре. Айде, бе, Миро, бе. Айде, бе, как я поемаш? Той ще да вземе, приближи се. Айде, Дима, ето те. Така. Браво. Κοντά, ένας. Μπράβο. Βρείτε θέσεις τώρα, Ηλία, εδώ. Οκ, εντάξει, Μπίλι. Μπράβο ρε Μπίλι. Παίρνω, όλο εσύ, όλο. Πάρ' όλο. Ади! Внимавай! Миро, внимавай! Иска я тука. Ади, внимавай! Зад тебе! Стани! Амелия, От. Стани, подай на Виктор! Вики! Добре, айде. Μπράβο, Γιακώ. Απλά σήκω στο κεφάλι τώρα. Добре. Браво!
Βίλη. Μπράβο Βασίλη. Πάρε μπάλα, Βασίλη, out. Обърни се. Миро, обърни се out туда, бе. Не, Миро. Каляне, Ботев, гледайте на кой иска да подава. Ти се придвижи. Готов да си, Миро. Άγγελε, Μαρίνο, ανέβα λίγο, ανέβα. Хайде, би. Εντάξει, δεν πειράζει. Μπράβο ρε Μπούζα. Хайде, пак. Взимай. Και φεύγει Μαρίνος. Вземи я, Каляне. Браво, Сава. Дани, бавно събираме. Дани. Тръгвай. Хайде бе, Миро, ти се едно не очакваш, бе. Ботев, после оне. Μπροστά, Σάβα, μπροστά να πάμε. Πρόσεχε, Μπούζα, πρόσεχε. Да вземе, Каляне, айде. Μπούς, γύρνα το την άλλη να πάμε τώρα. Земия. Да вземе. Ето, иска да му отвърли. Добре. Браво, Бил. Μπούζα, άνοιξε. Браво, Билако. Дани, събирай по-бързо. Каляне, айде бе. Ето ги тука. Тука я хвърли. Браво, Сава. Стани! Слушаш ли ме ти? Нашите са повече тука. Хвърли я тука, като ти казвам. Каляне, дава ти я и му подаряваш там. И малко дигни главата, ти я се мръщил. Само се мръщи. Стани, излез си му я подай. По-назад топката. Ама Вики, не ги ли помниме неща? Стани, помниме ли нещо? Да, взем! Стани! Ето ги нашите тука! С ръка, бе! Ох, пак там! Не давай, Каляне, внимай! Обърни я! Ботев, тука си сади, бе! Γρήγορα, πίσω Αστέρ. Обърни я! Обърни я, леко! Μπράβο, Λев. Хайде, удар! Иди пали! Μαρινό. Хайде ги! Добре, Виктора! Λίγο. Отстъпи, да не ти излез. Дани, зад тебе! На неговата линия най-малко! Винаги трябва да го виждаш! Гледай и към Виктор! Хайде! Браво, Виктор! Так я реши! Гледай топката! Топката!
се огърна. Айде, тръгва. Не свириш честно, ей! Ади, топката, гледай! Топката! Его, говорят, иска да пода, ти остана, той тръгна. Ботев, айде! Ето го тука са! Тука! Абе, не там, бе, стани! Абе, хвърля силно, бе! Стани, колко път ти казвам? Ирума, сещате се, бе! Какво се вижда, бе? Гледай тука, не гледай! Другите не са интересни. Гледайте се! Да не ви лъжи! Алекс, браво, και εσύ Λεφ! Браво, сказа! Ей, Виктора! Γυρνάω, Ηλί, γυρνάω! Вики! Защо ти го? Гледай го, отстъпи! Виктор, не мини зад него! Браво, Λεφ! Πάω, κοντά! Боте, бе, аре, подая, бе! Къде бързате като топката, бе? Σιώ, ανέβα και μετά κοίτα μπάλα. Вики, чтоб ти бега задник! Θέλει βοήθεια. Чтоб ти бега задник! Λεφ, άλλαξε, απ' την άλλη, Λεφ! Λεφ! Όλοι οι κίτρινοι είναι από εκεί! Από εδώ είναι μόνος του Αστέρι! Έλα από εδώ! Гледаме топката пак! Миро, готов да си! Σιώ, έλα κι άλλο! Θεό, μπροστά! Κι άλλο, Ηλί! Έχεις πιο τρακιάστε! Πιο άνοιξες! Леко, бе! Веди го, бе! Με στόχο, ήρεμα, ηρέμεις, έχεις σκοτεινή! Σιώ, ανέβα! Айде! Не можете. Πάρε κοντά! Να πάρουμε! Πάρτο! Μπράβο, Αστέρι! Θεό, ανέβα κι άνοιξε! Сега гледайте там! Викторе, отстъпи ти, Дани да го вземе! Дани, вземи го! Само може на Виктор! Виктор, отстъпи назад! Браво, Тео! Λεφ! Πιο πίσω! Ήρθε! Μπράβο, Τσιό! Μπράβο, Λιά! Να πάρω, άντρε! Οδήγα! Εντάξει, πάτε μπάλα, φύγει! Θεό, γύρνα! Λεφ! Ηλί! Πάμε, έλα, πάμε! Да
работиме. Не е свършил мач. Хайде да се подредим и да внимаваме. Ади, внимавай. 1-1. 1-1 ли е? Да. Айде. Играйте насам, който иска. Добре, обърни се. Добре. Εσύ Ανάς, εσύ, πάρε προσπάθεια. Μπράβο Ανάς. Βρες θέση τώρα, βρες θέση, γρήγορα. Μπράβο. Έλα φλίγκ εσύ, μιλήστε. Айде, Вин. Δες και Άννας, δες και Άννας. Девия, бе. Άννας ανέβα. Бояне, земя. Топката гледаш. Айде, Макс. Εντάξει, ηρέμησε το, ηρέμησε και ξαναζήτα. Ωραία. Μπράβο ρε Σάβα. Δεν πειράζει, βρείτε θέσεις, δεν πειράζει. Οι σκέψεις σας είναι καλές. Γυρνανάς. Ανάς, γύρνα, έλα Αντρή. Αντρή, έλα εδώ. Топката. Айде, Макси. Топката тръгва, шут. Айде, бе, айде. Защо? Внимавайте! Айде, би, само от тука. Топката гледай. Така.